The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute nithum zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Khin U peng ah rallam a sialmi sac ralkap kah an ton caah pahra an thi. Tapaih cin ah sac ralbawi nih ngeihmi suikhur cawhnak hmun le company cu PDF nih an lak. Yinmapin peng ah sac ralkap nih tualchung mi pali an thah hna pinah inn thongkhat tluk an khangh. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Martial law an chuahnak Matupi peng cu sac ralkap nih khuapi lawng an uk khawh i a dang khuate paohpaoh cu CDF kut ah a um. Ralkap nih khuate lei zong uk an duh caah khuabawi thim dingin theihternak an tuah hna tiah theih a si. CDF nih an uk penmi khuate kip ah khuabawi thimnak le chiahnak nawl a um lo caah Matupi khua luhnak ding caah khuami cu khuabawi theihpinak minthut an ngei lo i harnak an tong tiah theih a si. Nizan ah Matupi in khua lei ah ka kal i Matupi ah khuabawi theihpinak minthut ka lak khawh. Ka kir lei tu cu khuate khuabawi a um lo caah theihpinak catlap lak khawh a si lo i sac ralkap check gate ah suimilam panga chung hrawng an ka hrocer tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Matupi khua sac ralkap pakhat nih mizapi cu ralkap umnak uknak nan duh lomi kan hngalh ko nain khuabawi nan thim khawh lo ahcun nanmah lila harnak nan tong ko tiin a rak chim bal tiah theih a si. Chin ramkulh Hakha peng khuate um cheukhat hna cu Hakha khua ah tlunkal an duh ahcun test pastor le theihpinak um loin tlawn khawh a si lo tiah theih a si. Hakha lei kal kan duh ahcun Khrihfabu ah theihpinak catlap va lak a hau. Cu hmanh cu catlap pakhat ah chiat thongkhat in cawk a hau i cu lawngah Hakha lei ah kan kal kho. Khrihfabu ah theihpinak catlap lak lo ahcun Hakha tlawn khawh a si lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Zarhkhat ah voithum li khual a tlawngmi zong kan um. Zarhkhat ah voili khual an tlawn ahcun Khrihfabu nih theihpinak catlap voili lak a hau i chiat thongli kan dih cang. Asinain Hakha in khua le tlun duh ahcun penguk zung ah theihpinak catlap lak a hau i lak man ah cuzat tiin tangka rikhiah a um lem lo. Mah le si khawh tawk cio in pek a si tiah Hakha peng ummi pakhat nih a chim. Hakha tlawn duh tikah Khrihfabu nih theihpinak catlam laknak ah thongkhat kan liammi hi cu a tam deuh ko a cia zanga deuh tel hi cu siseh law a ṭha ngai hnga tiah a chim chap. February thla hnu in sac ralkap nih khualtlawn tikah theihpinak catlap le minthut loin khualtlawn khawh a si lo tiin thawng an thanh hnu ah Hakha peng khuate cheukhat cu harnak an tong ngaingai tiah theih a si. Nihin kan unau Mizo pawl nih an sunsak bikmi Puai Chapchar Kut ni a si i Aizawl khuapi AR Ground ah sunglawi ngai in lawmh a si. Puai zawh dingin a chuakmi mipi zong an tam hringhran. Chapchar lawmhnak ah hin Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga cu kut pa a si i Speaker Pu Lalrinliana Sailo cu kut thlengtu, kut thlengtu Laiholh cun puai dongtu tinak a si. Tutan thonghnih kum 23 Chapchar Kut lawmhnak ah hin Mizoram ah a rak tlawngmi G20 palai hna zong an telpi hna. Puai lawmhnak ah hin Mizo nunphung langhter bik a si i puai zawhnak ah a kalmi tam deuh nih cun Mizo thuam an i hruk-aih hna. CYMA tawlrelnak in mino le siangngakchia hna nih Mizo lam phunphun an lam pinah hlanlio Mizo nunphung hna zong drama in langhter a si. Nungak le tlangval hna nih Mizo thilthuam phunphun an langhter fawn. Chun hnu lei ah Mizoram chung hlasak thiam hna nih mipi hla an sakpiak hna. Chapchar Kut hi Mizo nih puai an ngeihmi hna lakah an upat bikmi puai a si. Kum fatin March thla thawk lei ah lawmh a si. Hlanlio Mizo pupa hna cu lo rianṭuan in aa cawmmi an si tikah an rian a tlawm bik lio caan cu puai tuahnak ah an rak hman tawn. March thla thawk ah hin cun vahcap pawl cu duah an cut rih lo caah aw len lai an ti i hi caan ah hin hlunghlai ngai in Chapchar Kut cu pupa chan in an tuah tawn. Sagaing ramṭhen Khin U peng Maceuh khua ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu ka an ton caah pahra an thi. PDF lei in pahnih an nunnak a liam ve tiah KURDAF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 27 zinglei suimilam 8:30 hrawng ah Khin U peng Minṭawng khua a riak i. Metceuh khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap pawl cu kah an ton caah pahra an thi. PDF lei in minung pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek ve. Cu kahdohnak ah Khin U peng ṭangṭi phu KURDF, Tiger, Local PDF Defense Force, Local People Defense Force Khin U in kum 32 tluk ralkap Naga lei le kum 25 tluk ralkap 760 nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Minmu peng ah mi a tlaihhremi a thattu ralkap hna cu bomb puahhnawh an ton caah pathum an thi i pali hliamhma fak ngai an pu tiah People's Army to Fight Terror CPAFD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 28 lio ah Sagaing peng Ṭaṭaing, Suihlei le Minmu pawngah Ngyongjin le Palechan khuami hna cu an tlaihhrem hna i an thah hna hnuah thilri mansung zong an firpiak hna. Cu hnuah Minmu khua leikap ah an lut i bomb in puahhnawh an ton hi a si. Atutan an thil tuah cu phundang ngai a si. Inncung an khang tuk ti lo nain khuami an tlaihhrem hna le an thahmi hna dihlak ah minung 20 leng an si lai. Sac ralkap pawl cu Minmu lei an kir lioah bomb in kan puahhnawh hna hi a si tiah People's Army to Fight Terror CPAFD in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah People's Army to Fight Terror CPAFD Company DK PDF, People's Night Defense Force Minmu, DBBF MMU, DBBF Minmu le ṭangṭi phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Eidin le tirawl, hriamnam le zenkuan kan chambau tuk cang caah sac ralkap doh dingah kan har ngai cang. Cu pinah chiat sing 50 lei kan ba rih tiah People's Army to Fight Terrorship in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mandalay ramṭhen Tapeihcin pengum sac ralkap Major Myo Khaing nih a ngeihmi cawzawtu suikhur cawhnak hmun le company cu kan luhhnawh i kan lak khawh tiah Bulin Zungphu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March nikhat zing suimilam 6 hrawngah Cohphiu le Ciayu ping khua karum sac ralkap Major Myo Khaing nih an ngeihmi suikhur cawhnak hmun le company cu PDF nih an lak tiah theih a si. Cu suikhur cawhnak hmun le company cu sac ralkap nih a dirpi tukmi company a si pinah rian a kal khawhnak dingah Major Aung San U manager le Captain Ming Nen assistant manager nih rian an tlaih. Company a hngaktu dingah ralkap tetseh pakhat an hman hna i thlakhat ah sing 30 an pek hna tiah theih a si. Major Jojo tu company kan va luh hnawh lioah ṭuanvo ngeitu pawl cu an rak zaam dih cang. Thlahlawh pek in rian a ṭuanmi hna lawng an rak um. Sac kuttang rian paoh ṭuan ti lo ding le dothlennak zokzok in kan tei khawhnak ding kong zong forhfialnak kan tuah hna tiah Bulin Zungphu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Suikhur cawhnak hmun ah Major Myo Khaing le a hawile pawl cu thlakhat voikhat an kal lengmang tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Bulin Zungphu le 9 PDF phu i bawm in an kah hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng khuate cu sac ralkap nih an khangh caah inn thongkhat tluk a ciam. Tualchung mi pali zong an thah hna tiah tualchung mi hna le Yinmapin peng PDF hruaitu Tan Mani nih a chim. February ni 26 in Yinmapin peng ah sac ralkap nih khuate cu an khangh i Tin Htun kum 50, Ei Lun kum 20, San Lin kum 57 le Cawtu kum 35 zong sac ralkap nih an thah hna tiah Tan Mani nih a chim. February ni 28 zanlei suimilam 6 le cheu hrawng zongah sac ralkap nih khuate an khangh i March nikhat tiangah Kung khua inn 700 le inn 80, Tawa khua inn 20 le inn hnih an ciam tiah theih a si. Kung le Tawa khua pahnih fonh in inn 800 leng inn 1000 tluk a ciam. Tualchung mi 400 Tualchung mi pali zong thah an tong. Khuami hna cu ralhrial in ramlak ah kan va zaam i kan kir ngam rih lo. Inn vialte zong an cemh dih caah um ṭhan ding ahcun a har ngai ko lai tiah khuami pakhat nih a chim. Yinmapin peng PDF hruaitu Tan Mani nih sac ralkap nih khuate an khangh caah umnak ngei loin khuami cu an zaam dih caah eidin le sii-ai an herh tuk i mah le si khawh tawk cio bawmh dingin nawlnak a tuah tiah theih a si. Thailand ram thlanglei Chompu pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 15 cu March nihnih zan ah kan tlaih hna tiah number 25 ke ralkap hna nih cathanh an chuah. Zan suimilam 11 hrawng ah leilung a nakmi pakhat cu Chomphu pengkomh check-gate ah chekhlatnak tuah duh loin a lan i kan va dawi hnu ah kan tlaih tiah an thanh. Leilung cu Chomphu pengkomh Pachiwe hmunram um lamkam a dir lioah kan tlaih i cu chungah Myanmar rammi pa 12 le nu pathum cu kan tlaih hna. Leilung khaltu pa cu a zaam tiah an langhter. Myanmar rammi 15 cu phungning loin Malaysia ram ah rianṭuan dingin a kalmi an si. Thailand ram thlenglei Chomphu pengkomh ah tlaih an ton hi a si. Tlaih a tongmi Myanmar ramri mi hna cu Taningtari ramṭhen ramri Prakat Khiri Khan pengkomh ramlak in ke in an kal i cuka hmun in leilung nih a don hna. Malaysia kalnak caah agent cu minung pakhat nih baht thong 37 an pek. Tlaih a tongmi hna cu dantat dingin palek sakhan ah kan kuat hna tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.